Mansión Ramírez. Estamos aquí con el buen amigo Tito. Acabamos de tener sesión de grabación y algo que decir de la rodada de Bienvenido, hoy. señora. Muy buena. Hoy ¿Te gustó? calambrosa, pero muy buena. Estamos aquí en la Mansión Ramírez. COVID. Salte. Y pues nos va a mostrar. Hola, ¿se puede? ¿Qué pasó, man? Qué falso, ¿eh? Pues, miren, estamos entrando en una verdadera cueva. Aquí, pues Jules tiene todos sus juguetitos. Bueno, vamos a hacer un pequeño video de qué pues son las herramientas más necesarias o las que Jules tiene aquí como consentidas para pues hacer un pequeño servicio para aquellos los que les guste la mecánica, pues sepan pues lo mínimo que hay que adquirir para poder pues hacerle el servicio a la bici, ¿no? Un pequeño servicio, ajuste. No es tanto para servicio, es las que yo recomiendo tener para ajustar tu bici antes de rodar o... Pero sí le podrías hacer un servicio. Bueno, o sea, en general con algunas cosas que tengo aquí, pero las que vamos a mostrar hoy es como lo básico para, no sé, alguna emergencia, por ejemplo, A ver. pedales, bueno. Si nuestros amigos quieren empezar como a hacerse de sus cosas para poner su O sea, lo tallercito primero, en casa, sí, lo ¿qué tendría primero, que ser? si tienes bici de doble suspensión, tener una bomba de suspensión. O sea, esto es de Aunque no sea doble, ¿no? Sí, aunque no sea doble, pero a la suspensión delantera casi no se le sale el aire, la trasera se le sale un poco más. Siempre es bueno saber Entonces, que las suspensiones están bien. Exacto. Entonces, esto fue de las primeras cosas que compré para estar monitoreando la presión de mis suspensiones. Vale. Entonces, bomba de shock. Bomba de shock. Ahí está. Check. Luego, Check. ¿qué más? Luego, también fue de lo primero que compré, un torquímetro. Un torquímetro, a ver. Y este es de bici, es especial de bici, marca de bici y todo. Entonces trae justo las medidas que requieres para todas las partes de la bici. Oye, es bien importante, en los tornillos de las bici viene a qué Viene la especificación. newton metro hay que poner el torquímetro para Exacto. atornillar. Luego se atornillan de más es cuando vienen las fracturas De cuadro. o fisuras de cuadro, ¿no? O el desgaste de piezas. Entonces, esto es muy importante porque todo viene especificado a qué presión debe ir. Y la verdad, vale la pena la inversión. ¿No es tan caro el precio más o menos? El precio que me habrá costado unos 2,000 pesos. Algo así. Este lo compré en Estados Unidos, pero... ¿Qué hace esa señora ahí? Estoy pisteando. Bueno, este es una muy buena opción. Ahí está, entonces sí, yo también... Pero, o sea, ojo con el torquímetro, porque sí tiene que ser especial para bici para que traiga todas las medidas que requiere tu bici, ¿no? Es correcto. Yo tengo otro torquímetro que no es especial para bici y hay que estar haciendo ahí ajustes y haciendo conversión de medidas y todo, ¿no? Pero bueno, llave para pedales de 8 milímetros, entonces esto a mí se me hace muy importante porque luego cuando quieres quitar el pedal, si traes un multitool, pues, Si no tiene suficiente como agarre, ¿no? Sí, no, y aquí ejerces mucho más presión que con la herramienta ¿Y pequeña. qué marca es? A ver. Este es Spark Tool. Y así lo venden por separado. Sí. O sea, no tienes que comprar otra cosa más. Sí, o sea, con este haces buena palanca y más fácil quitar los pedales. Cuando se traban, cuando los vas a lubricar. Esa medida también viene en el multiherramientas, pero También pues viene. no tienes, como tú dices, tanta presión. Tanto agarre. Ajá. Muy bien. Sí. Entonces, bueno, y esa Bueno, bolsita, esta. los chuchulucos. Esta pincita para quitar el eslabón de la cadena también es buenísima porque muchas veces cuando no tienes esta herramienta tienes que estar ahí con las agujetas o con a ver cómo le haces, pero es mucho más complicado. Y con esta agarras los eslabones, cierras y ya se abrió. Y ya para cerrarlo pues ya no le das el jalón. Claro que hay otros métodos para abrir la cadena, pero obviamente se lastima o no es el adecuado, entonces con no te estás peleando estas ahí pincitas, no te estás peleando ahí con nada. ahí está.
Muy bien. Y Entonces son muy tenemos- baratas, estas han de costar $8, alguna cosa así, unos que 160, 200 pesos. ¡Qué barato, qué barato! Y bueno, y este lo compré hace poco, me encanta. Son unos straps, unos Ay, sí. Ay, tiras sí. ahí Ay, sí. para el A ver, cuadro. es una bolsita que va. Sí, ves que ya se están utilizando mucho los straps para la, no sé, una cámara de repuesto, o aquí traigo aire comprimido. A ver, muéstrala en la cámara. Entonces viene la cámara especial de repuesto. Luego. No, viene la bolsita para tener la cámara, el aire comprimido, bueno, aquí el adaptador, y viene con una herramienta, eso me encantó. Ay, sí. La herramienta, O sea, su multitool. exacto, está muy completa, también igual trae todas las medidas para la bici, pero esta llavecita Ok. pues ya te permite también hacer más palanca, Sí. que la herramienta así directo está luego muy complicado, y haces mucho más palanca y pues para todo. Y bueno, aquí trae el cortacadena Tronchacadena también es bien importante para salir. aquellos Sí. que compren su multitool, que traiga tronchacadena, porque luego pues te puede ayudar mucho en una rodada, en una falla. Exacto. Bueno, ahí está. Entonces, esta mini herramienta me encantó. ¿Qué marca es esa bolsita? Esta es Blackburn, igual que la bomba de piso. ¿Dónde podemos adquirir esos juguetitos? Esto es en Benoto. ¿Benoto? Sí, Pues ahí están, amigos. Benoto tiene buenas. Benoto ya está distribuyendo esta marca y pues, la verdad es que sí, el CO2 también te sirve para una rodada, para inflar de manera veloz. Sí. Bueno, entonces, Y a bueno, ver, espérame, para servicio en casa, para las suspensiones, este Finish Line está buenísimo. Es para spray para suspensiones. Entonces lubricas tu suspensión para que no esté tan seca, para que no se le pegue tanto el polvo y todo los elementos del bosque. Y estas también muy útiles, las toallitas de mecánico. Son una maravilla, porque aparte de que son mucho más resistentes que las de cocina y todo esto, pues la grasa y todo lo que le quieres limpiar a tu bici, pues ya ahí se queda. Para aplicar también el lubricante de las suspensiones y todo eso, también buenísimo. Esto es lo que yo recomiendo dentro de lo más importante para te falta tener algo en casa. Ah, detrás de ti. cierto. Sí, yo creo que para... Bueno, a ver, tú Bueno. nos que eres el experto, a ver. Bueno, y ya por último, este tripié o bike stand para colgar la bici mientras estás dando servicio, también se me hace buenísimo. Tiene un ajuste aquí para que lo pongas ahí del poste del asiento, lo puedes poner también del cuadro, o sea, lo puedes voltear y ponerlo ahí del cuadro. No entonces, lastima. Pues no. Le pones un trapito, ¿no? Sí, le pones un trapito. Ahora sí Y que te da. Y también puedes ajustar la altura. Por ejemplo, yo que mido unos 58. Ajá, lo puedes poner aquí como un amigo que tiene uno hasta acá y así le da servicio a su bici. Entonces, no, otro amigo. ¿Tocayo? Entonces le digo, pues ¿para qué quieres el bike stand, güey? Si las dos llantas están en el piso. Pero bueno, sí, Aquí está. un tripié sí está. Sí. Yo creo que es muy buena inversión. La charolita también. Este ya es como, digamos, profesional. Hay otros más económicos. Hay otros más económicos, hay de 1,500 pesos. Obviamente, pues sí cambia un poquito. Este está bastante bien hecho, o sea, los tubos y todo eso son. Así está firme. Bastante, sí, Por ejemplo, yo tengo uno que compré de Decathlon y de repente cuelgo la bici como que se mueve. Ajá. Ajá, sí. Le Sí, gana es peso. que este te va a aguantar hasta bicis de downhill y todo, que son un poco más pesadas. Ay, Te chido. va a aguantar bien. Pues bueno, ahí está. Yo creo que sí es muy Y buena aparte es inversión. portátil. O sea, puedes doblar aquí las patitas estas para arriba y ya te lo llevas como un solo. Pues las patas siempre van para arriba, ¿no? No es cierto. No es cierto. Bueno, pues bueno, ahí está como que un pequeño. La verdad es que sí es. Yo sí pasaría bastante tiempo aquí en un tallercito así para hacerle. Te entretiene. Pues algo preventivo a la bici. Oye, y a ver, ¿y este cajoncito qué más tienes aquí? Este también es, a ver. Es importante, no la mencionaste. Grasa. Sí, la grasa para la bici. Pero esta es una
pues, de Finish Line igual, de buena calidad, para que no le anden poniendo ¿Esa para qué la ocupas? una Roche France. Esta es para los valeros del closet, ¿no? Es para el coche. Esta grasa no es Esa buena. no es para la bici, esta es la buena. Sí, es así. Puede ser Compren esta. cosas que son para uso específico. Esta grasa Finish Line. Yo también tengo esa, la compré en Benot. Y por ejemplo, ya estamos hablando de eso, para carbón, cuando vas a poner piezas de carbón, por ejemplo el manubrio que lo vas a ajustar, o si tienes un cuadro de carbón y vas a poner el dropper o el poste. O sea, juntar piezas de carbón. Sí, O sea, para carbón con sí, carbón. Sí, para que no se resbale y le da ahí soporte para que agarre bien. No sé, aquí tengo cinta para hacer tubeless, Bueno, ya eso. Sí líquidos. es una inversión, pero la bici lo vale. Sí. Y bueno, para aquellos que quieran. Un tip. A ver, ¿qué? Este es el antiderrapante Del baño. Sí, del baño. Yo también hice eso. Ajá. Tú me diste ese consejo. Sí. Y pues esta cinta pues, es bastante resistente. Se la pones al cuadro o a las piezas que no quieres que se Tu lastimen. bici de downhill tiene, ¿no? Y... ¿Lo quieres mostrar? ¿No? Ah, sí tiene. A ver. No, pues si quieres, mira. A ver, Mira, no aquí sé está. si se alcance a ver. Parece lija, pero pues no se ve mal. No me gasté miles en Bueno, es transparente. una protección ahí. O sea, hay protecciones de otras Sí, marcas, ajá, pero pues ya son más caras. En la de Enduro sí traigo las otras, pero esta le puse antiderrapante de baño. Pues ahí está, amigos. Ahí está el pequeño taller. Como ven, poco a poco nos vamos haciendo de nuestras herramientas, algún banco, algún tripié, casquito, risas, casquito, sí. etcétera, ¿no? Y bueno, ahí está, ¿cómo lo vieron? Cualquier cosa ahí en los comentarios. Algo que quieras agregar. Pues que vale la pena que sí se vayan equipando ahí con herramienta y con algunas cosas y... Teléfono. Bueno, ¿A qué horas te piensas venir, hijo de tu perra madre? ¿No que no querías ir? Eso no lo podemos grabar. Tienes que decir que se suscriban a Miguel Lonchas TV. ¿a quién? Y ¿No? suscríbanse al canal de Miguel Lonchas. ¿Qué es Santana, right? Santana MTV. Santana MTV. Fíjense, lo traigo con Perdón, estrella y perdón. no se sabe cómo se llama el canal. Santana MTV. ¿Vale? Ya te voy a seguir. Qué malo. Pues ahí está, amigos. Cualquier cosa, comentarios, un like, compartan, dudas. Estamos y nos vemos en el que sigue. Adiós. Bye.